Horas madihita saluhutna. Persyajaran menugut hari Jumat 17 Juni 2022. Dopak padangi do hupuspus. Di hatabatakon parhobas ni dalihan na tulu adven, sian buku rapor debata di tiki torang ari na sinurat ni Naposona Ellen G. White. Ayat na tersurat di Filipi 3 ayat 10 do 14. Ale akadongan dang hurajumi diriku naung sun hutakupi oddo tahe hu halupahon na dipudiku hueahi akan na dijolo dopa padangi do hupuspus dopa upa hamonangan na sian pajuon ni debata sian gijang di bagasan Kristus Yesus. Gulumit-gulumit ni surgo na ingrap bangmula dohot jolma na marusaha di bagasan hatot tuon ni haporsyaon na. Hinasudinggan ni parange na ikon madungdung sahat tu nasudinggan di pabahenan. Tuganup jolma na mangula di bagasan ulaonon, Kristus madok. Ahu jongjong di siamunmu laho mangurupiho. Molo sakap ni jolma rap diulahod dohot sakap ni debata ima nagabi hagugo bolon tunga hape na diulahon marhite paretana gabi dapot diulahod di bagasan hagugoon na sa paretana gabi bui diulahon Seri Membina Keluarga jilid 5 halaman 252. Mulai sian mula ni parnguluon diatur di bagasan hasiangan dohot pati ni debata. Naposo ni Kristen merdalad tu jolo. Jala tu gijang ganopari jumonok tu bagas surgo. Disima tu palhanguluan paitehon jala goar na baru na suadong ubotosa iya soholan na madjalosa. Ibana tongtong martubur di bagasan hasonangan habadiaon ng hagunaan na. Hamajuan ganup taon mga lobii hamajuan at dorangsoy. Debata nunga mga lehot tu akajolma na poso sada tangga laho sitakokan tangga siya tano sahat ro di surgo. Digijang ni tanggay di sido debata jala di humaliang na mamatsar sinodang hamulyaon na. Ibana mangawasi na sida nanakok jala ibana radi mga lehon pangurupion molo goloman ni tangan na sida gali jala jogal lakana ido dokma di bagasan las ni roha pabuha ma dangadong nang kosahalak nanunut mga nako kitanggay gabi sudat masuk tu huta di surgo. Sibolis mga dupon gudang pangujunan tu akka na poso ibana padalaton ngolu tu hosa na sida dangadong dalat dia pe na so disuba laho mangarahut jala mangago na sida. Amanat kepada orang muda halaman 115. Songonima persyajarata di manugoton saya di ramoti jala di pasu-pasu Tuhan mahita dina mangaradi tu ari paradianan marsugut. Horas jalagabi sian hami parhubas ni dalihan na tulu. Advent mauliate.